apaseni ndithu. Okay, choyambirira ulemu kwa akuluakulu tonse amene tili pano, atolankhani wina aliyense kuti akupasidwa ulemu. Ndimangofuna ndiwonjezerepo zinthu ziwiri kapena zitatu. Choyambirira ndimafuna ndinene kuti ma demonstration amawa sokaudika, chifukwa ife ndi Amalawi. Ndalama zimene akudya Annabel Ntalimanja sizachakwera, ndi za ife Amalawi. Ofesi ya MEC ndi ya ife Amalawi, si ya MCP. So ndimafuna ndiyankhule chonchi mwa ulemu kuwapempha choyambirira mayi Annabel Ntalimanja kunena kuti zitha kukhala bwino kwambiri kunena kuti tikamachoka pano tisapiteso ku stakeholder meeting kwa DC mungonena kuti mwatula pansi udindo wanu. Chimenechi ndi choyambirira, mutule pansi udindo before mmawa. Komanso ndiwapemphe ampesi kunena kuti izi ndizaziko siza kunyumba kwa chakwera kapena ku MCP. Ndiye mutule pansi udindo. Ndimafuna ndiwapemphe mkulu wa NRB kuti NRB yo ndi ya Malawi, si ya kunyumba kwanu, mutule pansi udindo. Chinthu china ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti zisankho zimene zilipo chaka cha mawa si za MCP yoka, ndi za zipani zonse zina zimene zakhala panosi. So asatenge mayi Annabel John Tembo ngati zisankhozi ndi za MCP, ndi zisankho za Malawi. Komanso ndiyankhule chonchi kuti convention ya MCP inachitika kale. Ngati MEC akudziwa kuti ndi ya MCP kapena akukonza zina ndi zina ku MCP, azikathandizana ku MCP. Ma demonstration amawa ndimafuna ndiyankhule chonchi. Choyambirira ndiapempha azinzanga kwa Nsundwe, tamva kale china chilichonse chimene inu mwakonza, ifeso takonzeka. Koma ndimangofuna ndikuuzeni kunena kuti muli olandiridwa nonse. Ndalama zimene akupasani MCP zikuphesani. Komanso ndimafuna ndikusimikizeni kuti mungotenga ndalama zo mudye mawa mundijoine. Ngati kuli kwa amenya timenye ononga ziko, chimenechi ndichiyankhule, chifukwa ngati mawa mukubwera kuti muzayese Amalawi, muzayese mkwiyo wa Amalawi, mubwerera muli mtembo. Izi tiziyankhule tisabisirani, chifukwa ziko lino palibe kuopsezana. Komanso ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti Malawi wina aliyense ajiwe kuti tikamanena kuti ku Central Region tili kuno mawa, chifukwa chonena kuti ndi kumene kuli office imene mayi Annabel John Tembo akukhala. So ndimafuna ndipemphe nonse ochokera kaya ku Eastern Region, ku Southern Region, kaya ku Northern Region, ndi pano pa Central Region, mawa tonse tikhale pansewu. Komanso ndimafuna ndipemphe wina aliyense pano kuti akazangoyerekeza munthu mmozi kugwiridwa mkono ndi kugwesedwa pansi, ziko lino lisokonekera. Ndibwereze wina aliyense amene atazagwiridwe, kaya agwiridwa wa DPP, kaya agwiridwa wa Ford, kaya agwiridwa kaya ndi wa UDF, kaya ndi UTM, kaya ndi wa PP, akangoyerekeza wina kugwiridwa kuti ndagwesedwa pansi kaya ndi mau uyu, mawa pano abwerera mtembe. Ndimalize chonchi ndinene pano mosabisa ndi mosanyengerera kuti tatopa. Amalawi tikulira, Amalawi tikumva kupweteka chifukwa cha usokoleriwo. Komanso ndimafuna ndiyankhule chonchi komalizira kunena kuti mademo amawa sa MCP sitikukamathira MCP. Ife mademo amawa tikukanena kuti mayi Annabel Ntalimanja amene ndi mwana wa John Tembo azipita kwawo. Now zikhala zochitisa manyazi komanso zomvesa chisoni pa ziko lonse lapansi kuona kuti no mademo athu opita ku MEC akubwera ndi MCP kumatimenya. Izi zipereka umboni ku ziko lonse la Malawi kunena kuti nchachi zikwire kuti MEC yathu si ya Malawi, ndi ya MCP. Koma ngati mukudziwa kuti MEC ndi ya Malawi, anyamata anu asabwere kuzapanga chisokonezo. Komanso ngati mukudziwa kuti MEC zipani zimene zamanga MEC ndi zimene zakhala panozi, mayi Annabel mawa pano tikufuna tizangosazikana. Ndinene kuti Amalawi tonse tizagwirane mkono. Komanso ndiwachenjeza apolisi, kuli apolisi ena amaumau kwambiri. Chonde apolisi ndikuuzeni,
ineyo sindimaopa wina aliyense, ndine munthu woopsa kwambiri. Anyamata amene mumasogoza atavala civilian komali a polisi, mwauziretu kuti mawa ndi siku la Malawi. So timafuna tikuwuzani kuti ngati kuli kukhapidwa nafe zilema ndi zimene zimwatikhapa kale, sitikuopa china chilichonse. Ndiye mawa ndikuwuzani a polisi ndi Malawi Police Service, si Malawi Police Force ya nthawi yakamuzu. Mukhale ndi ife a Malawi. Koma ngati wa polisi wina asatazayambise kuponya tegasi mosadziwika bwino, ife tikuyenda pa mtendere, zizaoneka pompo. Zikomo kwambiri. Zikomo tikonze pamenepo, tikonze amenewo siya Wales Gama koma ndi a game changer Antolo. Timakonza tikonze pamenepo amene akuimira ma CSOs. Pa nthawi ino tipemphe atolankhani afuse mafunso. Pamapeto tizapemphaso a chair amene akusogera momeno alankhule, komanso mkulu wa Chinyamata azalankhulaso kodi mavalidwe amawa ndi otani. So atolankhani microphone yomweyi muzingobwera apa muzitchula dzina ndi nyumba imene mukuchokera mwachangu tisunge nthawi. Zikomo. linafusidwambo koma ndifuna ndilibwerezenso chifukwa chokuti ana malomba komanso anthu nonse muli apo mumabwereza mukunena kuti Annabel Ntalimanja achoke kumene kweli ndi mwana wa John Tembo. Kodi mwina ana malomba ndiye kuti ana anu onse ndi a DPP komanso asazalembedwe ntchito kumeki, komanso funso ndonena kuti munayesa kukhala ndi zokambirana kapena kuyesa kuti kulumikizana ndi akuluakulu a bungwe la meki komanso ena la B kuti mukambirane nkhani zokhudza madandaulo amene muli nawo musanafike popanga chiganizo chopita pa msewu mmene mwakonzera. Zikomo kwambiri. Now respond. Can we respond to that one? Oh, Community Banga, are we are going to have 3 communities Banga Pompo? Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Maridadi, ndikuchokera ku ITM Online TV. Okutsalani zibani zotsutsa akuti munawauza ameki kuti 14 days atwepanso udindo sanatwepanso udindo. Leronso nchifake tili pano mawa tipita kumademo kapena timawa kukupidwa kumademo chifukwa kuti sanatwepanso udindo. Pali maganizo onena kuti inu nonse azipani zotsutsa pofuna kuionetsa meki kunena kuti simukugwirizana ndi zimene mukuchita, mukuyenera kusatenga nawo mbali pa zisankho izi akuganizira ndi okutsalira nanu. Kodi maganizo amenewo mukugwirizana nawo kuti ngati mayi Annabel Ntalimanja sasiya pansi udindo, inu ngati ma stakeholders komanso azipani musatenge nawo mbali pa zisankho? Maganizo anu ndi otani nanga malamulo akuti chani? Zikomo kwambiri. Paliye na chitatu pachinati mufuse atatu. Ndine Sindikalimbuka wa The Truth Malawi. Mafunso anga ndi awiri. Loyambirira ndifuna ndafunsa amene amalizia kuyankhula a game changer. Ayankhula kuti sakufunanso kupita ku stakeholders meeting kwa DC. Kusonyeza kuti after meeting ino mupitanso ku stakeholders meeting. Ndiye mwalengeza kale kuti mawa kuli mbindikiro ndi kuyendako. Ndiye ukokoko kakakhala kusintha zikhala bwanji? Maganiza ngati mmayenera kuyamba stakeholders meeting kena ku press briefing. Funso lachiwiri ndi lakuti zipani zonse zomwe zikukakamiza kutula pasi udindo kwa make chair komanso CEO, muli ndi nthumwi zanu ku mekiko ngati ma commissioner. Posachedwa patamva commissioner wina akubakira akunena kuti mathematic ilibe vuto lina lililonse. Sili kuziwa kuti mmagwira bwanji ntchito ndi ma commissioners anu amene akuyimirani ku meki. Ziko Zikomo kwambiri. Pafusidwa mafunso atatu ndiye tipereke kwa anzathu a chair mukusogolera panel. Over to you, sir. Okay,
I think asanabwere publicity secretary kunabwera funso kuchokera kwa apiringo aku Zodiac. Funso limeneli ndilapa mtima panu malikonda kwambiri. Inuyo ngati mtolankhani season ndi journalist. Munalifunsa munayankhidwa kale. Ineyo ndikanakonda kuti mukanapita no ku office kwa Justice Annabel John Tembo Ntalimanja mukafunse kuti kodi nchifukwa chani mwanena kuti phase 1 mubwerezanso ili ndi mavuto ndiye tiyambika phase 2 phase 3 ndiye tibwerere ku phase 1 nchifukwa chani. This is what we have been saying, tizimetakati kunena kuti she is incompetent to run free and fair elections by conceding kunena kuti phase 1 ili ndi mavuto. Ifeyo nchifukwa kunena kuti you are incompetent to run free and fair elections. So we are not looking at where she's coming from, but her competence to run free and fair elections. Thank you very much. Siko mwambie ifanya mafuso Ngingo perako mphongo pa yankho limene apereka Luwemba. Tingofusa kuti nanga simunafusa kuti mwana wanu kodi angakhale wa DPP kapena kukhalanso wa chipani china. Ndiye tingofusa kuti kodi a John Tembo anakakhala anali ndi moyo. Amayi Ntalimanja ali pa bench, ali ku high court. Kodi amayi Ntalimanja anakakhala ndikupanga mulandu wa John Tembo kapena nthawi imene John Tembo anali malaimo ndana nawo moyo Ntalimanja ali ku court kuja adatengako mulandu wa John Tembo kuti ndi ugamula ndine. Kaya mulimva funso adatenga mulandu wa John Tembo kuti ndi ugamula. Kodi nanga kutenga mulandu uwu chifukwa ndi mulandu ndikutenga mulandu wa chipani cha John Tembo nkuti ndiyendesa chisankho a John Tembo ali momwemo nzona nzosaona. Ndi chimodzimodzi mukandifunsa ine chifukwa mukandifunsa ine za ananga ngati mwana wanga ali conflicted. And we must be very honest here. If you are conflicted, you cannot be objective. You will case yourself. And it is in each and every profession. And I would also want to believe that even in the judiciary, even the lawyers, they do that. You will case yourself. That's why timati kupita umene kuja kuti ajaji awawa situkuafuna kesi hiyo, kuti asakhale pa kesi hiyo. Chifukwa chakuti awawa mwina mwake ndi anzawo kapena ndi chibale kapena mwakuti ajoke pa kesi. Timapempha zimene. You are compromised. Similarly, what we are saying here is Justice Annabel Ntalimanja, John Tembo's daughter, is conflicted. And if she wants, she was given an opportunity to respond to this. It's no longer now an allegation. That's why I'm being affirmative to say she is the daughter of John Tembo. She has been asked by you reporters here. Zodiac. No, she hasn't responded. So, tukukamba zimenezi chifukwa chakuti kufuna kuti chisankho chathu kizakhale chabwino. Ndeno ena so anafusa kuti mmene zikukhaliramu ena akumanena kuti ayi zipani za opposition musapangeso ndikupanga nawo kalembera musapange iyayi anthu asakavote inunso musakayimire. Tinene chonchi maganizo amenewo ndi amene ali a Congress Party. Maganizo amene Congress Party ndi amenewo. Maganizo awo ngone kuti tikhale mdziko muno chipani chimodzi chamale Congress Party. Kuti tosefe eno tinyanyale akuti tinyanyale tikwiye kuti ayi akhale wokha kuti no adzangofika ono kuti ndi achakwera ndi a president a dziko lino. Zimenezo sizitheka iyayi. Zimenezo sizikutheka. Ndifanira kuti tikupanga ma demonstration apa patangoyamba kumene tikungoyamba. Zimene zichitika kutsogoloko kaya kukhala bwanji kaya kasiri kudza kupanga bwanji kaya. Koma ngati atsogolera amene wawo Antalimanja ampesi asambo akufuna kuti kudziko kuno kununkhe mati kununkhe lamba mpira kununkhe mpira kununkhe mpira kapena kununkhe cha plastiki kununkhe labala ndi apitirire kukhala pampando menewo. Apitirire pampando menewo. Tikunena pano amameke ali mwa center kwathu ali kumudzi kwathu kana manyumba mwathu. Pano patu ali pa masukulu mwathu. Ngati afuna kuti anthu amene ajapitirire kukhala pa mtendere kumene kuja atule pansi
chifukwa zimene zingaonekere kumeneko asazanene kuti uje mademo tikuyamba mawawa tikachoka pamenepa ndiye tikaluwaso ku center iliyonse imene ifa tauza kuti abwerereko abwere kaye ku base kaye tikambirane kaye ndengati sakupitirira next ikhala anthu amene ajawo tathamangisa kumuzi kuti cholinga chake sitikufuna kuti dziko lino Malawi Congress Party akuti azakhale okha kuti azapikisana ndi ndani akuti asafuna kupikisana ndi munthu chifukwa chake kumaneno kuti ayi munyanyala ife sili kunyanyala chifukwa chake tikubwera pano mukazaona zipani 6 out of 5 out of 6 zikunena kuti zimene kupanga sizabwino even out of reason munthu wina ake kumakhala ngati uli ndi umulungu kumene kuti koma ngati anthu 5 akupanga ine ndekhalapo ndekha ndikulakwitsa chani ineyo ndikudziona kuti kulakwitsa chani tikupempha amayi Ntalimanja you are a profession in your judicial work mwagwira ntchito musazionongere izi za ndalezi zisakupangiseni kuti pana muononge kaliya yanu ayi zitayeni zisiyeni Malawi Congress Party si anthu wafera kunali Sidiki Mia adangolowesa adamwalira Sidiki Mia tisakambeso za Saulo Chilima yayi adapitaso Saulo Chilima awa si anthu wafera Malawi Congress Party samanyengererenso ya Malawi Congress Party si chipani chowafera tiye tigwireni ntchito mugwire ntchito yanu bwino ngati mufuna kugwira bwino ntchito yanu mugwire ntchito bwino koma papa zaonetsatu kuti mukagwire bwino ntchito ndetu kuti mutule pansi udindo wanu mukapanda kutula udindo ndiye mwaona achinyamatawo ife tinayankhula simunamve tayankhulanso simunamve achinyamata akuitenga ndi akulu achaso abweranso patsogolo pano zimene zichitika kutsogoloko musazanene kuti panalibe anthu okuwuzani ayi zikomo kwambiri. Nimafuna ndiyankhe mtolankhani wina motsimikiza ndi imene akunenera chair apa kunena kuti mwina mukuona ngati kuti zipani zimene takumana pano tikhoza kupanga boycott masankho a 2025 zimenezo nzabodza. Ife sitikupanga boycott kapena kunyanyala chisankho kunena kuti zimene tikudandaula kumeki sizikuchitika. Ifetu zimene tikudandaulazi chitike chifukwa tikufuna free and fair elections kapena kunena kuti chisankho chokomera Malawi tonse kaya idzawine ndi UDF kaya idzawine ndi DPP kaya ndi UTM kapena Afford kaya zipani ndatchulazi zizaluze tizadziwa kunena kuti atikana ndi Malawi osati mathematics ndimene atikana. Mukuopa chani tiyeni pa ground tikaswane ya manyo boma ili likulamulira pano voti yake tidawerenga 1 by 1 pamanja chimashini mwabweresachi kudalibe nchifukwa chani mukakamira mashini. Ife tikuti mashini achoke. Amalawi amene tikukonda dziko lathu tikumva pa Mozambique pomwepa ana akuphedwa azimayi akuphedwa. Tiyeni zinthuzi tisamangopanga mwandale koma tizikondanso mtundu wathu koma Malawi kunotu ndi kwathu tabadwira konkuno sikuti sankho tionesetsa kunena kuti Malawi aliyense chimene akufuna nchifukwa chake dziko muno muli democracy dziko muno muli matipati zikomo kwambiri. Akundikumbutsa apa kunena kuti kodi kavalidwe kamawa tidzavala bwanji. Inu amene muli a UDF dzavaleni makakanu a UDF, a DPP chimodzimodzi, UTM chimodzimodzi, Afford chimodzimodzi. Amene mulibe makaka mukhoza kuvala black kapena red koma mawa tikumbutsane kunena kuti tikupita ma demonstrations amene ali peaceful sitikupita kukaphwanya store ya munthu kapena kukaphwanya magalimoto a wanthu zikomo. Timafuna tingokupemphani atolankhani kuti through the chair wa presa mafunso amene mukuwafunsawo muzifunsa mafunso anzeru. Inuyo asakupepereseni amene akuzitcha kuti ndi boma lolamula umabwera umapita. Mademo amawa amene mwamveramo mutu wankhani weniweni sichina ndi madimanzi onse amene anapemphedwa kuti ayankhidwe. Aliyense Malawi wakwadziwa chimene tingakukumbusana kwambiri mchimashini chimene akuchikakamirachi. Iwo analowa ndi kuwerenga chimodzimodzi 1111.
chimene chikukanika pano pa kuti 111 uja timpange ndi chani? Ndiye Amalawi tikutsimikizirani kuti ife zipani zotsutsa za Malawi muno mogwirizana kuzera ku leadership yathu mawa tigwira ntchito ya pansewo. Ntchito yake ndiyotsatira zimene asogoleri athu anakupemphani kukupasani 14 days. Ingakhale naumva mtolankhani wina amene task force chair anamuyankha amangobweza funsolo akudziwa yankho. Chonde ndale za chonjo sizitithandiza iyayi. Ife tikuti please come open matimanzi aja mutiyankhe komanso mawa amene inu akugulani kandi inu anyamata munsewo akuzani kale a director nafenso adzukulu tinawo kunsewo. Inunso akunsundwe amene matutana kumabwera mtawuni muno kuti town ya Central Region ndi MCP mukunama sikupanga nawo. Town ya Lilongwe ndi ya munthu wina aliyese amene ali Malawi. No one is above Malawi. Aliyese ali maufulu wake, aliyese ateteza mbendera ya Malawi. Zikomo kwambiri. Chair, akundikumbusa apa panabwera sofuso apo kuti kodi ma commissioners sikuli ma commissioners kumeneko. Yeah. Mwina kuyankha kwake tisaliyankhe motalikitsa. Nanga ma commissioners amavota okha. Kodi ma commissioners ndambe amavota? Mwina aso bwezo tumanena kuti ma commissioners yonso adzipitanso nawonso. Mwina tikamanena kuti Ntalimanja achoke, azichoka pamodzi ndi ma commissioner omwewo. Kaya nda DPP achokere limodzi. So this nonsense must stop. This nonsense must stop. We cannot have a commissioner for MEC going out in the public and defending this mathematics. Even whether that commissioner was nominated by the Democratic Progressive Party. And I can say without contradiction that the party is not amused with this commission. Tinene chilungamo chipandi sikusangachidwa ndi commissioner amene. Ndemo kamati funso nokuti a commissioner ana ali kumeneko amene osiyatu yayi. Amene onde kuti ndi MCP. If amene akufuna kuti chisankho chimeji onongeke akufuna kuti zipani zonse sanga mankhule. Can say this without any contradiction. We are disowning those words. What he said is his own words. As the commissioner maybe amutumanda. I said. Mbaza ma demonstrations amene achitekewa ndicho linga cha madibands amene mudayapereka zikuoneka kuti mwina amenyitsa mutu pansi timitsa nkhwangwa pomala kuti mwina safuna kusintha. Now funso langa ndira kuti atakhala kuti mwachita ma demonstrations mwachita zonsezo zikulepereka sakusintha, muli ndi chikonzero choti mwina you can seek legal avenues mwina popita ku court mene zidachitikira ngati mu 2019 tidaona anthu ankanda kuti Jane answer must go, anthu adayenda misewu sizidaphulika anthu koma nkhani idakathira ku court. Mwakonzapo njira imeneyo yoti kapena mwina mukafike ku court akaone how compromised alili Jane Annabel Ntalimanja komanso nkhani ya smartmatic imene ikuoneka kuti ma main stakeholders zimene zili zipani za ndale akuchikana koma anthu ochepa akuchivomereza kuti kapena mwina mabwalo akapangi interpret kuopa kuti mwina pamawa zikoza kudzavuta ngakhale zisankho zitakhala kuti zayenda mwamtendere potsata njira imeneyi wena kuziona kuti ayi tidakuza za smartmatic sitikukhulupirira sitivomereza zotsatira za chisankho. Zikomo kwambiri Arnold Mbarare aku Great Dominion Television. Mwafusafusa onena kuti ngati titapanga ma demonstrations kaya tipanga chani ngati Annabel Ntalimanja satura pasi udindo mwina tikozopita ku koti tufuna tikutsimikizira Arnold Mbarare kunena kuti tanena kale kuti Annabel Ntalimanja is not bigger than Malawi, ndipo Annabel Ntalimanja zivute zitani atula pansi udindo, ndipo tikanyamuka panopa kupita ku MEC sitikachoka pokha tikamve kuti atula pansi udindo, ndiponso kuchoka pamene popo tizikamacha kunyumba kwawo daily chifukwa ifeyo kunoko sitifuna nkhondo. A Joyce Banda dzulo anena momveka bwino kunena kuti imene mukuyambitsa ndi chani ndi nkhondo.
ndipo abusa achakwera president athu sitikukhulupirira kuti angasangale kuti kuno kuchitike nkhondo, ndipo ifeyo sitilola ndipo sizitheka ndipo sizichitika kuti amenewa asatule pansi udindo, atula pansi udindo by tomorrow. Koma ngati akufuna nkhondo, ndekuti nkhondo ngati ingabwere amene atayambitse nkhondo ndi mayi Annabel Ntalimanja. Ngati afuna kuti anthu afe m'Malawi muno, anthu akufa kale ni njala, anthu akuzunzika kale ni mavuto osiyana-siyana, ndekuti ngati iwo akufuna kuti mudziko muno muchitike nkhondo, ife tisatira maganizo awo chifukwa sitikuwaopa. Komanso chinthu china nchonena kuti a president achakwera akumalolera kuti zinthu zifike ziwonongeka chifukwa anthu akhala kulira makotimo mwakhala mukupitidwa, akumalolera kuti zinthu zifike ziwonongeka ndifake mdziko muno mulibe mafuta, akhala kulekelera mavuto amene wakukhala kufika msinkhu oterewo. This time around akulekereranso ndithu akungoyang'anira kuti zimezi zichitika. Pachichewa pali maonena kuti movie oyang'anira umalowa chani maso. Nkhani yakumeki yaku NRB yanenedwa nthawi yayitali, yayang'anidwa nthawi yayitali. Arnold Mbalale aku Great Dominion, ife aini yake adziko tikunena kuti sitilola kuti Smartmatic ipitirize, sitilola kuti Annabel Ntalimanja apitirize. China chilichonse chimene chingafike panopa chitifikire, ife sitikuwaopa. Timaseka amatipempha kuti pali funso losiriza limodzi. Komanso pakati pathu ndi anzathu a UTM mungoyimirira kuti akuoneni, mungoizusa manja pa mwakhalapo abwera pomba la tichana zikongwambi tapase manja zikongwambi. Mwina funso limene likhanga lumikizana ndi limene lafusira bose jedwa. Tikudziwa kuti Annabel Ntalimanja komanso maofisa ena onse amene mufuna achoke pamene amasankhidwa motsatira malamulo. Nthawi imeneyo n'chifukwa chani mwina akuluakulu azimani zotsutsa simunapite ku court nthawi yomweyo kutsutsana ndi ganizo lowasankha anthu amenewa kuti mmadziwa ngale kuti anthu anagwirako limodzi ndi achakwera kapena ndi m'bale wa anthu ena? Mwina pongo yankha mongodula nsanga ndinene kuti nkhani yokhuza a CEO ameki Andrew Mpesi ili ku court. Chipani cha DPP anaitengera ku high court kususa atangowasankha kumene nkhani yo inapita ndipo ili m'manja mwa judge amambulasa, and nkhani imene isina judge sinabwere pa court kuti aigamule koma inapita kale ku court. Ndiye kuti alankhule kwambiri zomwe anapereka ku court ikhangati kulakwiranso malamulo akuchani aku court, koma zambiri in detail anapereka ku court. I think apopo ndikoza kuyankha apo chonchete so kwambiri. Then apo mafuso anafusa aja acheya ngati pali zoti mpitirize kuyankha ziko ungoyankhulaponso kuti kuli nyamata wina wakati kamangira wakhalanso akumadandaula za ku judiciary kuti ku judiciary nkofuna kukonza zinthu kumene kuti nkofuna kukonza zinthu chifukwa tikakapita kukadandaula nthawi zambiri kumapezeka kuti zinthu zija zimachedwa. Kudandaula kwathu kwa Mpesi mpaka napano sikunatani sikuna yankhidwe, ndiye kumene kunkofuna kukonza zinthu. Koma tsopano chisankho chili chaka chamawa, ndiye no tikhalebe tikumapita kumeneko, tikapita kumeneko akupatsana akuti yayi mukapempha kapena injunction mukapempha kuti achoke ndikumakuuza no kuti zidikirani zinthu ziwonongeka. Amati zidikirani ukupita uchipata kumene kumuona patient nkugona apo osampatsa mankhwala kumati balembekeza chiyembekezo chilipo chabwino. Ndi chifukwa chake tuna kuti ife tipanga zothekera kuti atsogolera amenewa achoke. Tikukhulupirira kuti kumapetono nangasa kuti ndiombe nkoti, tikukhulupirira kuti sizifika poti povuta, tikukhulupirira kuti amayi Ntalimanja atula pansi mwina lero omweso atula pansi udindo, tikukhulupirira choncho. Ampesiso atula pansi udindo, tikukhulupirira choncho. Ansamboso atula pansi udindo. Tikamanena kuti anthu amene atule pansi udindo tikukhulupiriranso kuti akatula pansi ndikubwera ena atabwera ngati a Justice Kachale aja, ngati munthu ngati a Justice Kachale komanso lokungu abwezeretsa omwe aja, ndikukhulupirira kuti za Smartmatic tsiku lomwelo adzauza kuti zipitani, tikukhulupirira choncho. Ndiponso ku tsiku lomwelo adzanena kuti tipange manual system, tsiku lomwelo adzanenanso kuti ayi ma ICT auditors abwere ayang'anire
chisankho chimenechi silomwero. Ndiye tikamanena kuti anthu amene wachoke tili ndi chikhulupiriro chathu choti anthu amene ndi amene akuononga chisankho cha 2025. Titero kuti kumapetopeto tikumemeni nonse mwamva atsogoleri athu achinyamata athu awo. Achinyamata ndi kuti atsikana, azibamboso, azimayi, tonse mawa tituluke. Zimene zikuchitika, zimene tukapanga mawa ndikumenyera ufulu wa tonse. Tikumenyeranso ufulu wa ana athu kutsogoloko. Tisalekerere. Iya ine singapite ku mademo. Ayi ndikopa kuti mwina akandimenya. Ayi mademo akamakhala kuti ogendana kapena yaononga katundu. Ayi mademo awawa ndi mademo a free, aufulu, peaceful. Tikufuna kuti amayi Ntalimanja atembo achoke pa udindo. Ndipo tiyesetsa kulikonse kumene adziyendako adzipeza onekula kumana ndi mademo. Kaya akapita ku chalichi akapeza kanso ndi mademo ku chalichi kumene. Akapita ku nsika akapeza kanso ndi mademo. Kulikonseko kumene apite iwo mayiwo ndi ampesiwo ndi asamu kuzikhala mademo. Mpaka anafika pena pakuona kuti ndifereziti ndizisiye izi. Tikufuna choncho azisiye kumene. Zikomo kwambiri chifukwa kuti munabwera nonse atsogoleri anzanga tikupempheni nonse kuti tiye tipitirize ntchito imene ndi yayikulu. Tikudziwa kuti mukuopsezedwa. Ena tikunena pano tikhala tikulandira pano pati mulandiranso ma SMS. Kuti ayi tithana nanu. Ngati kuli kufa tiye tife. Mawu amene anatisira malemu Bien Saulo Sile manena kuti osaopa, osatopa, osafoka. Mawu amene ajawo aliyense mawu akhale ali nawo. Kuti mawu situkuopa munthu yayi. Ndipo sitifoka. Mawu amene aja tizikhala nawo. Tiye timbeni mtima. Kumenyera ufulu. Makolo athu ena anafa kumene chifukwa chomenyera ufulu. Chipani chake chimene amamenyera ufulu ndi chomwe Congress Party chomwechi. Si chamasewera chimatha kupha. Tisamalire inde koma tisaope. Zikomo kwambiri.